tentang bahasa Melayu sebagai antara bahasa komunikasi khususnya di Kepulauan Melayu. Bahawa Melayu itu bukan semata-mata etnik. Orang Aceh, orang Sunda, orang Jawa, orang Ternate, orang Manado, orang Bugis, pokoknya ratusan etnik di alam Melayu telah disatukan oleh konsep Melayu. Jadi, satu waktu dahulu bahasa Melayu menjadi lingua franca ataupun bahasa perhubungan awam dalam kalangan. Itulah cuplikan dongeng yang disampaikan oleh tokoh Melayu palsu, Awang Sarian, belum lama ini. Ia diwawancarai oleh radio bernama Malaysia tentang nasib bahasa Melayu. Seperti biasa, Awang masih ngotot menyampaikan konsep Mahawangsa Melayu. Dan bahasa Melayu pun dianggap masih hebat. Jadi tetap berusaha menyebarkan konsep Melayu palsu. Semua suku di Nusantara, ia sebut sebagai Melayu. Konsep Melayu palsu di negeri kasino ini biasa juga disebut Melayu British. Karena penjajah British lah yang mulanya menggunakan konsep ini. Karena kaum Melayu negeri kasino adalah pemuja British, konsep tersebut pun dilestarikan hingga sekarang. Persoalan muncul karena orang Malaysia mau mengekspor konsep Melayu British tersebut ke Indonesia. Padahal, bangsa dan negara Indonesia memiliki konsep yang berbeda. Di Indonesia, Melayu adalah nama sebuah suku saja. Mungkin Awang Sarian belum menyadari bahwa, gara-gara konsep Melayu British tersebut, kaum Melayu negeri kasino menjadi bahan tertawaan oleh bangsa Indonesia setiap hari. Mungkin sebagian generasi muda Melayu Malaysia pun kini sudah merasa amat malu. Sebab, dongeng alam Melayu atau Mahawangsa Melayu tersebut memang tidak sesuai dengan realitas. Kaum Melayu negeri kasino selama ini merasa sebagai kaum yang paling hebat di alam semesta. Ada juga yang menyatakan sebagai keturunan Nabi. Tapi banyak orang Indonesia yang tertawa, karena realitasnya kaum Melayu negeri kasino amatlah lemah. Kaum Melayu Malaysia tak berani mengusir penjajah. Bahkan mereka pun takut hanya pada patung British. Buktinya patung tersebut tidak dirobohkan. Kaum Melayu Malaysia juga tidak mampu menghapus kasino dan perjudian di negaranya. Semua dongeng Melayu kasino memang lucu. Karena realitasnya selalu bertolak belakang. Kenyataannya, nasib Melayu negeri kasino sekarang amat menyedihkan. Kaum Melayu Malaysia sebenarnya tidak berkuasa di Malaysia. Saat ini pemerintahan Anwar Ibrahim lebih mewakili kaum Cina dan masyarakat Sabah Sarawak. Partai-partai yang didukung kaum Melayu tidaklah berkuasa. Selama ini, kaum Melayu juga dipandang rendah oleh kaum Cina. Kaum Melayu Malaysia pun takut pada kaum Cina, karena mereka lebih kaya raya dan menguasai perekonomian Malaysia. Karena itulah, kaum Melayu Malaysia tidak akan sanggup memelayukan Malaysia, sampai kapanpun. Begitu pula dalam urusan bahasa Melayu. Profesor Melayu Malaysia selalu gembar-gembor bahwa bahasa Melayu itu hebat di zaman dulu. Dongeng seperti ini tidak ada gunanya, karena orang akan melihat realitas sekarang. Nyatanya bahasa Melayu tak bermartabat dan tak mempunyai nilai ekonomi di Malaysia. Konstitusi Malaysia pun masih menggunakan bahasa Inggris. Dan sampai kapanpun, tampaknya kaum Cina, masyarakat Sabah Sarawak, tak akan sudi memartabatkan bahasa Melayu. Mereka akan lebih suka menggunakan bahasa Inggris. Jadi, sebenarnya tidak ada gunanya Awang Sarian mendongeng tentang masa lalu. Hal itu justru semakin memperlihatkan bahwa kaum Melayu negeri kasino adalah kaum yang lemah di masa sekarang. Mahathir Muhammad pun telah mengingatkan hal itu. Apabila satu bangsa mencerita berkenaan dengan kegemilangan masa dahulu mereka, ini adalah pengakuan bahawa hari ini mereka tidak gemilang lagi. Sebab itu dia sebut di zaman dulu, macam-macam orang Melayu boleh buat apa saja. Tapi itu pengakuan bahawa sekarang ini orang Melayu tak boleh buat.
Itulah pernyataan Mahathir Muhammad yang jelas merupakan tamparan bagi kaum Melayu negeri Kasino yang selama ini menyukai dongeng. Bagi bangsa Indonesia, kaum Melayu Malaysia juga bersikap mendua atau plin-plan. Mereka suka kembali ke masa lalu dan gembar-gembor mengenai serumpan-serumpun. Mereka juga seenak udelnya menyebut Kepulauan Indonesia sebagai Kepulauan Melayu. Tujuannya amat jelas, biar kaum Melayu palsu atau Melayu British di Malaysia itu tampak besar dan hebat. Selain itu, dengan slogan serumpan-serumpun, kaum Melayu negeri Kasino juga bisa mencuri budaya di Nusantara. Mereka pun bisa mengklaim bahasa Indonesia. Jadi ini akal-akalan saja. Buktinya, mereka sebenarnya tetaplah sebagai bangsa Malaysia, atau setidaknya sebagai rakyat Malaysia, bukan bangsa Melayu. Mereka tetaplah membanggakan Malaysia. Dan itu terlihat ketika mereka menghina bangsa Indonesia. Ketika menghina Indonesia, mereka berubah jadi bangsa Malaysia, atau setidaknya rakyat Malaysia. Ketika menghina rakyat Indonesia, mereka lupa mengenai serumpan-serumpun itu. Ketika menghina Indonesia, kaum Melayu Malaysia sebenarnya pula membanggakan kemajuan ekonomi Malaysia yang awalnya dibangun oleh British. Kemajuan ekonomi yang dimotori oleh kaum Cina dan India, dan bukan prestasi kaum Melayu Malaysia. Kemajuan ekonomi Malaysia yang disebabkan oleh minyak dan gas dari Sabah Sarawak. Dan kemajuan ekonomi Malaysia yang digerakkan oleh ekonomi kasino dan perjudian. Itulah sikap mendua kaum Melayu British. Nah, berikut ini kita simak dongeng dari tokoh Melayu palsu yang belum terbangun dari mimpinya. Kita dalam mengetahui tentang bahasa Melayu sebagai antara bahasa komunikasi khususnya di Kepulauan Melayu, apa sebenarnya antara keindahan pertumbuhan bahasa Melayu yang perlu difahami? Saya kaitkan dengan soal asal muasal bangsa Melayu yang sebenarnya sudah menjadi penduduk asal kawasan ini yang kita kenal sebagai Nusantara atau Kepulauan Melayu, dan kesatuan dan persatuan bangsa yang ada di alam Melayu itu ditandai oleh sebenarnya makna Melayu. Dan saya ingin menampilkan suatu konsep bahawa Melayu itu bukan semata-mata etnik. Betul, ada etnik Melayu. Tetapi Melayu yang berada di Nusantara ataupun alam Melayu ini sudah merupakan satu konsep tamadun. Maka itu Melayu sudah diterima sebagai satu mercu tanda atau citra bagi pelbagai etnik. Ada ratusan etnik di alam Melayu, terutama yang berada di Indonesia. Jadi bukan hanya soal orang Melayu, orang Aceh, orang Sunda, orang Jawa, orang Ternate, orang Manado, orang Bugis, pokoknya ratusan etnik di alam Melayu telah disatukan oleh konsep Melayu. Jadi ini suatu keindahan yang pada saya perlu dihayati, supaya jangan dilihat Melayu itu hanya sebagai satu kumpulan etnik, tetapi sebagai satu konsep yang merentas ratusan etnik. Ini ialah keindahan yang bagi saya sangat penting untuk tujuan persatuan, perpaduan di alam Melayu yang mencecah angka 300 juta lebih kurang. Itu pada hemat saya satu aspek keindahan yang mesti kita hayati. Jangan dilihat Melayu sebagai satu hanya makna sempit. Dan bagaimana pula penilaian Prof. Sri tentang kualiti bahasa Melayu di Kepulauan Melayu pada peredaran masa dulu dan juga sekarang? Satu waktu dahulu bahasa Melayu menjadi lingua franca ataupun bahasa perhubungan awam dalam kalangan yang saya katakan ratusan etnik. Saya berikan contoh, orang Aceh mempunyai bahasanya sendiri, tetapi para ulama, para pujangga, para pemuisi, ahli falsafah menggunakan bahasa Melayu. Itulah dongeng yang disampaikan oleh tokoh Melayu palsu negeri Kasino. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi.